Sishakalolunye kwindase kusihla kumsombuluko nabe kosibangeni bengelelo zoqaphela ke mbukelo ukuthi limboze ngamafizulu kakhulukazi endaweni esikhona lapha na ku-Uppington uyofika lapha na ku-DI kanti bokhona lapha na ku-Springbok lihle ngempela izulu kuyofika lapha endaweni esikhona lapha na ku-Cape Town zobe soqaphela kunamathuba ezivulwa akuye u-30% kakhulukazi endaweni esikhona lapha na ku-Vustile hamba njalo uyofika endaweni esikhona lapha na Port Elizabeth nakhona lapha na ku-East London akuye lapha ngempela u-30% abe nguye u-60% mawukhona lapha endaweni esikhona lapha eMthatha kanti ke lezo zivulwa zihambisana nokuduma ungaba yibo ubungozi zocelwa mbukethu usizo siqaphele ngempela isimo esinjalo izulu imboze ngamafizulu makhona eGauteng amanjalo kuyofika lapha kwaZulu Natal Mpumalanga nakhona eLimpopo kusasa mbukela udaba luthi malifane ngani ngoba lizomboza ngamafizulu kulo lonke lihlakhulu esilakhela amathuba ezivulwa soqhubeka siwalindele endaweni esikhona lapha ngempela kuVustile hamba njalo kuyofika lapha Port Elizabeth DI Bloemfontein hamba njalo kuyofika lapha eGauteng kwaZulu Natal namaphethelo aphathi kwakhe lapha u-30% abe nguye u-60% no-80% makhona lapha ku-Port Elizabeth kuyofika lapha ku-East London sobusuqaphela ke endaweni esiphakeme kwaZulu Natal ibhadu zenkungu zibikiwe isikhathi sekuseni hamba njalo kuyofika lapha ko-Mbombela amazinga akho kushisa mbukeli ami kanjena ke njengoba ngikhuluma nawe kusihlo kamahle nje lapha kwaZulu Natal ngaye lapha u-11 kwelapha ngempela u20 sobusuqaphela makhona lapha endaweni eseGauteng anguye u14 no15 kusasa sokuba lishise mbukeli izulu kakhulukazi endaweni ezimaphakathi kwelihlakhulu esilakhele bese thukwehla makhona lapha eMthatha nakhona koKomani ngaye lapha u20 sekulapha u23 eCape Town azobe nguye lapha u25 mina ngithi kini nonke emakhaya ngosithela umuzi ethatha intambo ngizise lapha kuThabile.